Okay, go ahead. I'm gonna have my music right in there. Here. Yeah, that's fine. Can I hold my dad's hand? Go this way. Okay, run this side. Just go. Alright, dad, hold my hand, man. Was it dark, Bailey? Relax, I need you to relax your arm. Oh, that was actually quite good. What? Yeah. Okay, I'm sorry. I don't know why. Do it good. We're done. What? Perfect. Okay, you speak Spanish. Yeah. Almost the same thing, okay? I told you. Portuguese, yeah, I speak Spanish. I do all kinds of stuff, but I cannot with needles. One more. Okay. You're really nice. Thank you. Okay. Just relax your arm. Aww. And we're done. We're done. World tour. Hey. Yeah. World tour. We just finished. We got our shots and we're all set to the world tour. Tudo bem? Tá? Quer abraçar ou não quer ficar sentadinha ainda? Fica então. Respira. Essa base não dá pra respirar. Tira mais um pouquinho, respira. Isso. No planeta. Ah, isso, faz respiração. Ele é bom. Mãozinha levinha. Por que a gente pergunta? Você desmaia? Sempre a gente pergunta. Já segurou o jeito. Tá legal? Tá bem? Consegue ficar em pé ou não? Quero esperar mais. Acho que eu vou esperar um pouquinho. Espera. Na hora que você se sentir bem, você levanta. Tudo bem.